Келдің сен бүгін бақшада? Жүр, таталарды алақ. Жұваш чап, мама, яшы. Қана Елмазнен, Хатиджи татам. Бұл біздің бақшамыз, бала бақшамыз. Қана олар. Қана чағыр олар, Елмаз. Чап, мама, чапма. Чапма, Ихлажан. Ихлажан, Хатиджи, Эгерихан. Эймаз! Селям алейкум! Зарем сянин, селям алейкум! Келіңіз, назлы Хатидже! Бақты Хатидже ханым! Ай, машалла! Я ханым, кем алмей келді сізін? Юрныз, Хатидже! Назлы ханым, юр! Ел сен бақшада қалажан? Юр олмаса, суық. Кел, Назлы. Герихан, я ваш чықты, мұқайты. Ашаджан, Герихан? Хатидже, бүгін бір сындоған күні дейлса? Ана тіліне балачықларының севги ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о біздің тіліміздің байлығы.